Lason se Jakriti Football Ground Bengnabil along Ingdeng hini khat-khati Super League kapathu kicheng pon. Lason se pini ni phaing koi ra ke thom. Chitia chiklo nengkan suri hini ra koi ra phli. Hawaring koi ra isi Borjan constituency kaparlo. Jakriti Bengnabil pathu aklamalong Ingdeng hini khat-khati Super League kapathu pon. Lason se pini bangso Ingdeng hini kapathu Super League kibi pon lake let sar theteron lapen ke let Shillong Bongrung atumamen pensi bipondo. Lapen bangso khela along aluhiaman peng penanga chetong dun KSA along Atlantic Secretary in charge Rajen Rongpi lapen ke khatkati Sport Associations Meipu Rajbu Teron lapen kethe kedinga tumta penang anstame nang chetong dun. Lapen pini opening match mate kecheng si kapathu pon lake Bengnabil Jakriti FC lapen ke Dongkam FC atumsi pathu pon lo. Lapen laso kapathu along Bengnabil Jakriti FC atum gol phli anthap ponsi chipahai ponlo. Lapen ke Dongkam FC atum gol thom anthap dunsi latum rem dedlo. Lapen ke latum hini atim mate hini atum setame ing samjin pen mei mate khela pachun ponlo. Bokajan pen birta pangdak pon erai rong pe News 24 Karbi Anglong. Labangso Khotkuti Sports Association pen Khotkuti Super League piningan ki Ingdeng hini lo pachuning pen sinili tumki che labangso khela ki bi pon main reason ke lahan lo je Karbi Anglong inter club aning kan bang dapat tu dulu on Karbi Anglong inter club la solong ke cipate dunji pa mesen atim kaching wai pon thekji afansi labangso liga bang neli tumki pati pon Kante sala nikan bapati asong din ato. Ke patu bang ke la league pat total team nanga chitong duna hisaben dakla league si patu toy po la league ke patu pen mo final angdung kiti ji ana bang ke parai hopta ba hopta isi ba nike bak sulita haiji la si la bangsu final papatu thetik tak ang bong bang ke lapusi damik bompu. Kante sala prangso patu amen kumani amen la so ke patu bang ke a memory bang ke doi ko first prize bang ke let 30 tournament pen lo la pen second prize abang ke let Silong Bongrung amen pen lo la pen ke aku man of the match a match tinda ke patu la so along man of the match hisaben ki ponji do la bang ke let kadom terang ti kadom pini rong pipi amen lapen ke let ami hangchupi amen pe lapen ke ako hola highest scorer dolang labang ke pining ke let lang tuk teron amen pen si kipi ponji pusi alam tekla lapen best team abang ke aku let atur teron labang ke amen pen si kipi ponji pusi ke pat cetak po. kante sala price Sabang ke first prize abang ke suriket tangka lapen ke second prize abang surit foxy lapen best prize best team labang suke suri ke thom lasi ke patik po.